7 days to comply with our demands above. Failure to do so will leave us with no choice but to mobilize locals in Chikwawa to seal the Kasisi Sino Hydro Camp site office until our demands are met. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, CDED Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena poyambirira paja kuti nkhani ili bano ndiofunira kuti timvane tikambirane muchiyankhulo chimene timamva koma popeza nkhani ikukhuza anthu ena kuti chichewa samamva ndifa yake ndinawerenga chikalata chija mu Chingerezi takulandira nabiti ndisanayambe kuwerenga chikalatachi ndimafuna ndinene mwambi kunena kuti ku Nigeria kuli mwambi amanena kuti munthu ukhoza kukwanisa kuba ngoma ya mmuzi koma vuto limene limabwera ndoti kodi ngomayo uzikayimbira kuti. Uthenga Lilongwe lachinayi December 12, 2024. Nzika za mayiko ena zilekeretu kuchitira chipongwe Amalawi. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives lavumbulusa za chiwembu zomwe apolisi ena akupanga mothandizana ndi azachipatala pomasintha malipoti achipatala anthu ena pofuna kusokoneza milandu ncholinga choti apindule komanso kusokoneza kuti chilungamo chisayende bwino. Izi zikupereka mwayi kwa nzika za mayiko ena kuti zizichitira nkhanza Amalawi mdziko lawo lomwe. Padakali pano bungwe la CDED likupempha Amalawi omwe amagwira ntchito m'makampani a mzika za mayiko ena kuti asamalolere kuzunzidwa ndi kutengedwa ngati si anthu. Ife a CDED tikufuna tiulule za nkhani yomvetsa chisoni yomwe inachitika pa kampani ya Sino Hydro ya mdziko la China pa 14 April 2024 ndipo igwira ntchito yomanga ngalande kapena kuti makanalo mu project ija ya Shire Valley Transformation ku Chikwawa. Kumeneko anthu 15 a mdziko la China adamenya asalaji maliwa omwe amagwira ntchito kumeneko ndikuwasiya kuti afe. Amaliwa anawanamizira kuti aba mafuta a diesel. Ataona kuti awamenya mpakana kuwakomola, anthuwa anawakokera kukawasiya pamalo ena pathengo pomwe anthu ena kufuna kwabwino adawapeza nkuwatenga kukadziwisa apolisi nkuwatengera ku chipatala. Apolisi anamangapo nzika ziwiri za dziko la China, a Allen Cheng ndi a Peng. Koma malingana ndi Amaliwa, ena mwa omwe adawamenya ndi a Jine, a Hohia, a Chen, achitetezo awiri ochokera apamalopa ochokera ku China, driver ophika woyesa zinthu kulabotale komanso ocherera zinthu zosiyanasiyana. Amaliwa anakaonekera ku bwalo la milandu kawiri miyezi 5 kuyambira pa 20 May komanso kachiwiri pa 10 September pamaso pa Senior Resident Magistrate Bison Masonga. Atagonekedwa ku chipatala pafupifupi kwa sabata zitatu, ripoti lomwe apolisi anapereka ku koti likuonesa kuti Amaliwa adawagoneka mchipatala pa April 14 nkutuluka pa April 26, koma iwo akunenesa kuti adatuluka pa 29 April. Koma mosiyana ndi ripotiro, Amaliwa panopa analumala kamba kuti anawabola ndi chisulo pa mwendo wa kumanzere ndipo anawaotcha ndi chisulo chotentha moto mzanja la kumanzere. Ngakhale padusa miyezi ingapo, Amaliwa akumva ululu munthiti mbali ya kumanzere kamba ka kumenyedwa mopanda chisoni. Bungwe la CDED lilinso ndi umboni kuti akuluakulu aku ofesi ya kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi adakawayendera Amaliwa ali ku chipatala ndipo anawapempha kuti awatengere ku chipatala china cha private ku Blantyre, koma iwo adakana, komanso adawalonjeza ndalama kuti nkhani ayitaye. Bungwe la CDED likukonza zolembera bungwe la madotolo la Medical Council of Malawi kuti atithandize kumvesesa za nkhani ndi momwe ripoti lidalemberedwa. Bwalo la milandu kuzera mwa Senior Resident Bison Masonga pa 20 May 2024 linalamula ozengedwa mlandu aku Chinawa kuti alipire chindapusa cha 500,000 aliyense. 450,000 idapita ngati chipepeso kwa Amaliwa, pamene 50,000 idapita kuboma ngati chindapusa. Bungwe la CDED
likukonza zofunsa ku Judicial Service Commission limene ndi bungwe lalikulu loyang'anira chilungamo mdziko muno kuti limve ngati mlanduwu failo yake idakafika ku bwalo lalikulu la High Court, ndipo kumeneko adagwirizana ndi chigamulochi. Padakali pano oweruza milandu Amashonga sanapereke chigamulo pa mlandu wachiwiri. Ife asidedi tikumbusa nzika za dziko la China zomwe zili mdziko muno kuti kulanga okha munthu akapezeka kapena akamukayikira kuti ndiolakwa nzosaloledwa mdziko muno. Chachiwiri tikwakumbusanso kuti ubale wa mayiko awiriwa udasamira pa nsanamira yoti nzika za mayiko zizilemekezana, koma zomwe zachitika ku Chikwawazi zasimikizira kuti zikususana ndi cholinga cha ubale wa mayiko awiriwa. Kafukufuku wathu akuonesa kuti anthu 13 omwe anamenya amaliwa akuyenda ngati afulu ku kasisi ku Chikwawa komwe kuli ofesi ya kampani iyi, koma ena adathawa mdziko muno. Ife asidedi tikupempha boma kuti lichite izi mwachangu. 1. Apolisi a Chikwawa amange mwansangansanga anthu amene ali ku kasisi ku Chikwawa. Ofesi ya kazembe wa dziko lino, ofesi ya kazembe wa dziko la China mdziko muno ku Lilongwe aonesese kuti ayike ndondomeko zoti anthu amene athawa mlanduwu abwere kuno ku Malawi kuti azayankhe mlandu wawo, komanso apepese kwa Malawi wonse komanso kwa amaliwa, ndikuonesesa kuti amaliwa alandira thandizo loyenera kupita ku chipatala kwina kuti akawayeze akaone kuti kodi pano ali bwanji, komanso alandire chipukuta misonzi. Tikupemphanso ofesi ya mkulu wozenga milandu Director of Public Prosecutions kuti ifufuze nkhaniyi ndikuonesesa kuti anthu omwe ameneka kupita ku ndende apite kukagwira ndende kuti ukhale umboni kuti nzika za mayiko ena zisiye kuzunza Amalawi. Bungwe la asidedi lilembera kalata Judicial Service Commission kuti lifufuze ngati chilungamo chinayenda bwino pa chigamulo chimene Magistrate Mashonga adapereka, komanso afufuzidwe anthu onse amene akukhuzidwa ndi nkhani imeneyi. Bungwe la asidedi lilembera kalata bungwe la Medical Council of Malawi kuti lifufuze kuti kodi zidatheka bwanji munthu amene adagonekedwa muchipatala kwa sabata zitatu akanene kuti sadavulale modesa nkhawa. Pomaliza, bungwe la asidedi likupereka masiku 7 ku ofesi ya kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, komanso ofesi tachula mwambadzi kunena kuti achite zimene tapemphazi mu masiku amenewa. Kunyalanyaza kapena kuchedwa kuchitapo kanthu, ife tiwamema anthu aku Chikwawa ndi Amalawi onse akufuna kwabwino kuti tikayambe kupanga mbindikiro pa ofesi ya Sinohydro kufikira anthu amenewa atamangidwa. Zikomo kwambiri. Chikalata osayinira nda Sylvester Namiwa. Ndinanena kale kuti pamene tikulimbana ndi zinthu zina zimene zikuvuta nziko muno monga njala, kusowa kwa mafuta, kusowa kwa ndalama yakunja, zikuoneka kuti kuli vuto lina. Pali ubale umene ukukonzedwa umene zimachitika ngati mobisa, koma zikabwera poyera zimakhala ngati umene zimayeneka kukhalira. Apolisi ndi nthambija yofufuza za milandu amati prosecutions kukhala ngati ali pa ubale kwambiri ndi azachipatala madera osiyanasiyana, kunena kuti mulandu ukachitika amayang'ana nkhope ngati kwina kukununkhira ndalama amakaonesesa kuti munthu wa ndalama uja mulandu uja umukomere pokalemba zikalata za zipatala zosusana ndi munthu. Nkhani imene yabwera pano yowasusa apolisi komanso azipatala ndi mlandu ndi nkhani imene inachitika mu April ku Chikwawa ya amaliwa, kunena kuti munthu anamubola munthu mzanja pano pali nakanika kugwira ntchito akupuma movutikira, mwendo akuyenda movutikira, ndikukanena kuti sadavulale kwambiri umene ukakhala umboni ukapereka pa court. Ndiye Amalawi amene mugwira ntchito kwa abale athu akunja, kaya mugwira ntchito kwa amwenye ma China kaya ndani, chonde ndife anthu osauka inde, koma tisamazunzike, tisamakhale ngati akapolo muziko lathu. Tayang'anirira ntchitidwe ngati umene kwa nthawi yayitali, makamaka azimayi akupangidwa zipongwe, achinyamata kupangidwa zipongwe, kumapangidwa zinthu zoti sakuyenera kupangidwa muzina loti tigwire pa ntchito. Inde tikuzowa kuti muziko muno ntchito zikusowa, koma lero ndikuwuzani kuti tisamayang'anirire ntchitidwe owonongeka ngati umene wachitika ku Chikwawa. Komanso zikuoneka kuti umbali ya Malawi Police Service kwakhala lamulo
losalembedwa lonena kuti mlandu ukakhuza munthu wa khungu loyera suyenda bwino. Chifukwa chimenecho posedwa patiyamba ntchito tifufuze mndende kuti kodi amwenye alimu angati, kodi machina alimu angati, kodi anthu ena waoneka akhungu la chizunguwa alimu angati. Zikuoneka ngati kuti ndende zathu kapena ndi za anthu ife tomwe Amalawi kapena abale athu aku Rwanda, Burundi, fanda amene boma limaziwa kulimbana nawo. Ndiyeno zinthu zikuonongeka tiyang'anira nthawi yayitali. Mukaona ripoti la Afrobarometer kafukufuku imene apanga posayidwa pompa akuonesa kuti Amalawi ambiri akukanika kapena kuchita mantha kuti apange ripoti zaziphuphu kapena zakuphwanya malamulo chifukwa choopa kuti anthu ajabwera aziwasaka. Koma pali bungwe lona kuti muzili kukhulupirira bungwe lake ndila SIDED. Ndipo ndinene pano kuti choyamba tafunire zabwino Alexius Kamangira amene awasankha kukhala munthu woyimirira Amalawi, amene wayimirira bwino Amalawi mu chaka chimene chatha cha 2024 chifukwa iwaje anayima nji anayika mutu wawo panjanji. Ndikunena pano Amalawi ayamba kumakambirana momasuka za ku court. Mbuyomu anthu akangomva zina la court amangonjenjemera, akangomva zina la judge amangonjenjemera. Koma Alexius Kamangira mulandire maluwa anu. Andimafuna ndinene pano kuti Akamangira ndinagwira nawo ntchito nkhani ya susu. Mukukumbukira kwa njewa kunali nchaina wina amapanganso chipongwe kumauza ana ziyankhulo zosakhala bwino nkumati nyoza ife. Ndiye zikuoneka kuti machina awa mziko muno sanabwerere mtendere. Fa akaka nkachiwiri nkhani ya susu ngati sindi waikisana 2022. 2024 lero machina 15 kutenga zisulo kupanga sero kutero ko pamalo awo pa kampo yawo pali malo onena kuti akampeza munthu akungeza kuti walakwa akumampasa chilango pamenepo. Kuma chikalirecho pamalo pamene alipo mwina ndi 2-3 kilometers kwafika pa Chiwawa police station. So zikuoneka kuti dziko lino talipereka mmanja mwa adani chifukwa cha kukonda kwathu kwa ndalama. Ndiye Amalawi nonse amene muli ndi maumboni oti anthu akusokoneza chuma cha boma, maumboni oti anthu ena akupanga zophwanya malamulo, maumboni anthu amene akukuzunzani mubwerese kubungwe la SIDED tigwira ntchito ngati meti kupangira pano. Ife timayima nji, timayima pa chilungamo. Chofuna cha watu kuti inde ndife anthu osauka, inde ntchito kulibe kumalawi kunoko, inde forex kulibe, inde fertilizer kulibe, inde tikuja chiteze, koma alendo amene azibwera mdziko muno azibwera kuzagwira ntchito zimene anena. Chifukwa chimenecho ndimafunanso ndipemphe department kapena nthambi yoona ndizolowa kutuluka kunena kuti mupange kauniuni wa machina kuti machina amene ali mdziko muno akugwira ntchito zimene ananena kuti azigwira. Chifukwa apa pataona anthu amene tikuwaganizira ena kuti adapanga chipongwechi ena kuti ni mawerodala owocherera. Zoona dziko la Malawi tizikatenga owocherera kuchokera ku China, wophika cook azikachokera ku China, driver azikachokera ku China. Ndiye Amalawi inu ndine tizigwira ntchito yanji pamene tikupita ku chisankho cha pa 16 September 2025 tibwera ndi project yona kuti pale malamulo ena amene sakugwira ntchito madaladala amene akupangisa kuti mavuto azachuma azifika pa inde omwe akupangisa kuti umphawi pa chinyamata, umphawi osowa ntchito uzifika pa inde. Apa patumpuka nkhani yonena kuti tili ndi anthu ndithu kuchokera ku China kubwera kunoko kumaphika, kuchokera ku China kukhala werodala. Kuli anthu ena makampani akugwira ntchito yomwe isida mafuta kuchokera ku India, kuchokera ku Pakistan. Zoona zimenezo nthawi yakwana kuti Amalawi tiyeni tiyime pa chilungamo kuteteza dziko lathu komanso kutiteteza ifeni, koma koposaposa kuteteza democracy. Kuloko zoyipa zikuchitika pamene asogoleri athu ali bize magulu zikwanje kumapasa anthu kuti azititema, pamene anthu akunja, anthu achilendo akuzunza Malawi. Ndinanena kuti bwalo lindilanu koma ndimangofuna kuti ndiombere nkota pa zinthu zingapo. This is a press briefing. It's your show, it's not my show. Allow me to open the floor for questions. You identify yourself and then pose your question. Thank you very much. Zikomo, ine dzina langa ndi Imon Piringu kuchoka ku Zodiac. Mwanakambapo kuti bambo wina anachitidwa nkhanza ndi anthu ochokera mdziko la China. Ndimafuna ndingodziwa kuti mwina munakwanitsa kuyankhula nawo akuluakulu mwina ako office za ku embassy ya China kuti mwina nkhani imene kupatula kungolemba kalata imene mwalongosola malo ano. Munayankhula nawo kwa akuluakulu amenewa pa nkhani imene kuti akupatseni chithunzithunzi chenicheni cha momwe zilili zinthu. Zikomo. Bambo Piringu. Tili pa moto pa Malawi pano. Kuteroko ndinapita kumeneko amakanisisa kuti safuna kulandira kalata kuchokera kwa ine. Kulilongwe pomwe mukupaziwa nsiwopita ku State House. Ndinakhala komene kuchaku pafupifupi 1 hour kulimbana nawo mpakana anaopseza kuti abwere sa security. Ndinawuza kuti bwerani abwere andimange. Kuteroko ngati akupangira chitonzo ine
muziwe kuti amalawi samatitenga ngati anthu ndipo kulibe embassy imene amazunza anthu ngati imenechi. Kwina kuli konse ukapita embassy ene yonse Malawi, kapita ku America, kapita British, amakakulandira bwino kwambiri, umachita kumva kuti ndalandiridwa. Koma kumene kucha ine ndikunena pano ndi mboni, ndinapita ndi kalata. Ife talembera kalata. Ife asidedi sitimangokonda kunyamula zinthu mangothamanga. Talembera kalata kumene kukunena kuti zimene tanena apazi tazika kale mu kalata. Koma kuti kalata ilandire zinachita kuvuta andi sana ndilole kumana ndi China wina aliyense. Kalata ndakapereka kwa wachitetezo Malawi nzanga. Ndibwereze pamene mnanena kuti ndi anthu achipongwe kwambiri akutitola. Ndipo izi asogoleri makamaka amene kupita chisankho tiye tiunikenso wale umenewo. Chifukwa timangoda China kutithandiza koma mmaziona ndi ngongole zimene zicha. Zonse zimene mmaziona stadium icha kaya ndi chani, zonse zimene mukuzionazi ndi ngongole zoti ndiye tidzabweza. Koma anthu acha kutizunza kwambiri. Akuzunza anthu athu. Andali muno kumapanga zinthu zosaoneka bwino. Ma business ambiri amene akupanga amene kumapangidwa inu ndine. Lero mpita mukapeza China kugulisa chimanga chocha. Lero ine nditu ndinapita kuti ndikasiye kalata. So bambo Piringu tangoganizani kuti kukana kuti ndachita kupempha kuti ndifuna kalata ndikapereke kwa mlembi wa akazembe. Andikana ndakapereka kalata kwa anthu achitetezo komanso atandiopseza ndinachita kwauza kuti ndinokonzeka kuti munimange. Choncho nkhani isiyo kambirana. Nkhani yonena kuti chilungamo chiyende ngati madzi. Ngati anganyozere izi tikapita tikakayamba kupanga zionesero kuchikwawa tikaona kuti akuderera tiyamba kupita pa area 13 pachi pa presidential kuno kuti ku Malawi kuno siku China ndi anthu azitilemekeza. Ndani nakale kuti mgwirizano wa dziko la China ndi Malawi udapangira moti tizilemekezana andi chizungu chake amati win-win. Ndero zikuoneka kuti anthu awa atisandusa afuna atitole akutiyang'anira pansi kwambiri. Ndikupera kuti ndakuyankhani. Chete sausa nyama kumasuyo. The floor is still open. Mwina mukuganizira mafunso ena abiti munatipeza tayamba koma mukakauche blanket mawa amozoka pankhani imene. Zikomo kwambiri tikufuna chilungamo chidziwike pa nkhani imeneyi komanso ena amene anathawa anapita mayiko akunja abwerera adzayankhe mulandu ovulaza munthu mu dziko lathu lino chifukwa ife Amalawi tisamakhale opusa dziko lathu lomwe anthu azichokawo koma azatizuza Malawi mwathu momwe anthu ena Amalawi tikuonerera sizoona tili pa mavuto. Zikomo kwambiri. Choncho nkhani ndimeneyo kuchikwawa ngati anthu amene osawamanga ngatinso atawathawise ndiye kuti ife timema anthu kuchikwawa komanso ena kuchokera kunsanje ndi Amalawi ena kufuna kwabwino kamuchokera ku Blantyre kamuchokera kulengo kuno akuluakulu tiyabweneka tizipasidwa ulemu. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti mchaka chinake ndinapita ku China koma anandimanga chifukwa chonena kuti ndinkadumpha pachama pa zebra crossing ndinadusa kumbali ina kusiya pamene anayika penti paja mwayi kuti amene tinapita nawo kumene kunachita kupepesa kuti awa ndi alendo. Ndiye mukuganiza ngati kuti mlandu wa pansewu kukumanga nanga ukayerekeze mlandu okamenya munthu mpaka ukakhala kuchipatala myezi sabata zitatu. So ndisindike apa kuti kumakotiku komanso ku polisiku ku prosecution mlandu so wakhawu ndimafunanso ndinene pano poyera kuti tili ndi milandu ina itatu tikuyipanga review imene apolisi adagwirizana madala kupereka umboni osakhala bwino kuti anthu amasulidwe. Akankoyamba tibweranso kachiwiri kena kuti tibwera kachitatu. Koma ndimafuna ndinene kuti ngati sidedi pamene tikuyang'ana tikudikira kuti tikupita ku chisankho kuli malamulo amene anthu andale amapangira madala kuti asamagwire ntchito cholinga kuti azipindula. Kwa malamulo akupangisa kuti Amalawi azivutika komanso malamulo akupangisa kuti Amalawi azisowa ntchito. Njifaka ndanena kuti apa pali umboni wina unena kuti dziko la Malawi sitinganene munthu achokera ku China akabwere kuno akali ngati cookie. Sitingalole lero munthu akachokera ku China azimwesera mafuta fuel attendant. Lero munthu akachokera ku China abwere akakhale welder. Ndiye inu ndine tizigwira ntchito yanji. Izi ndikuyankha ndi Amalawi makamaka achinyamata. Mmalo moti anthu andale olephera zikupasani zikwanje. Muziafunsa mafunso olimba. Kodi kuchikwawa kuli Shire Transformation project. Kodi Amalawi amene mwalemba ntchito ndi angati? Ngongole zimene ngongola zija zimapeza ndama zija zimangogwisidwa ntchito ngati Malawi kungogwisidwa ntchito zimabwerera kwawo chifukwa akatipasa ngongolezo amapeza kuti amabweresa anthu akwawo kumasatani kumazagwira ntchito. So kuliso nkhani ina imeneko ya nkhani ya misonkho. So zonsezo tikazibweresa pamodzi tibwera kuzafotokoza kuntundu wa Malawi. Koma uthenga wanga omaliza ndona kuti Amalawi tisafase mopusa. Amalawi tisafase mopusa.
ndife anthu osauka inde, koma tizisauka kusauka kwathu anthu azitilemekeza. Ubaleso uwu wa China ndi Malawi ukuoneka kuti ukukomera mbali imodzi. Umboni ulipo 2022 timalimbana ndi susu. Sizuzo kuti pano zili patiza susu. Mwamwa isusu anabwera adamangidwa. Lero tikunena kuti ma China 15 kumutenga munthu mmodzi nkutenga zisulo kumuyika mu chipinda kumaka mumenya mpaka na kumubaya. Kupita ku chipatala akubweresa ripoti kuti munthu sanavulale kwambiri. Amalawi kuti dakhala bwanji. Ndiye tikamakamba nkhani yonena kuti chilungamo sikuyenda bwino mziko muno, nkhani ina Malawi ndionena kuti kupatula pa majaji ndi maloya komanso a police amene machudwa pa prosecutor ndi azipatala ali pa ubale umene sikuthandiza chilungamo mziko muno. Timafuna tionjezere pa nkhani yoti tikamakamba za judicial independence kapena judicial accountability tizikambaponso role ya state poonetsa kuti chilungamo chiziyenda. Tisamalolere anthu kusokoneza dala chilungamo. Chomvesa china chisono chonena nkhani imene file imene ikapita ku high court. Ndisituza kuti high court file imene anayionadi ndiye popeza tenakale kuti tialembera kata Judicial Service Commission ndi maganizo kuti kwa nthawi padakali panopa mundilole ndiyimire kaye pamenepo nkhani yonena kuti zikalata za national legislation zikupezeka ma warehouse imene mati mkale chimanga tikuidziwa imene tibwera pa jasile sitipetira sitifoka tibwera zipombano tiyankhula koma kwa lero zimene tinabwera nazo ndi zimenezo. Tinayamba ndi pemphero, nimafuna mundilole kuti tiseke zonse ndi pemphero chifukwa ndife dziko lopa